Kamu sedang batuk. Tahukah kamu saat batuk terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari pernapasan, baik melalui udara maupun cairan, dari dalam tubuh kamu yang dapat menularkan pada orang lain. Aku adalah virus yang akan menyebarkan penyakit ke semua orang. Terus sebarkan terus virus ini. Aku akan menginfeksi orang lain melalui mata, hidung, dan mulut mereka. Ketika kamu bersin, batuk, atau saat kau berdekatan dengan mereka. Tapi kamu dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk. Ayo kita belajar bersama. Ini adalah etika batuk yang salah ya teman-teman. Yuk ikuti langkah etika batuk yang benar. Yang pertama, menggunakan masker. Yang kedua, tutup mulut dan hidung menggunakan lengan. Yang ketiga, tutup mulut dan hidung dengan tisu. Yang keempat, buang tisu setelah digunakan. Yang kelima, cuci tangan dengan air dan sabun. Ayo terapkan etika batuk dengan benar agar orang lain tidak tertular.